Filling out his Melba more with a little bit more. Imizuzu masenza be 17 nesikringata. Bethele insimbi yaka 10 o'clock sanungena masikubulise sikwamkele. Ngosi ngokhetha thina singokola no advocate Zolani Madukuda. Namhlanje we are navigating fatherhood and parental rights ingakumbi ebantwini abangotata. Sisebuhlanti ke sidla imbadu ezamadoda namhlanje. Ukhona ke na simbambe ngoZoom. Mhlekazi, good morning and thank you so much for joining us. Sasa sivandizivulisele ndibulise nakubaphulaphule enkosi kakhulu. Inkosi kakhulu advocate siyabulela ngoba nathi namhlanje. Advocate xa siqala incoko yethu namhlanje sijonga i-fatherhood as well as i-parenting is rights ingakumbi ebantwini abangotata. Zeziphi mhlawumbi ingxaki otata abathi bahlangabezane nazo ekuparenteni abantwana babo? Uxolo kusasaza andikuvanga kuhlapha ekugqibeleni ndiyabona uba i-network ikhona indawo yokuqhawuqhawuka so ndicela undiphendulele lo mbuzo. Yeyiphi mhlawumbi advocate ingxaki abathi otata bahlangabezane nabo ekubeni ngabazali abagqibeleleyo kubantwana babo ingakumbi when it comes to amalungelo abo as otata? I'm not sure if you get me. Yes, enkosi kakhulu msasazi ndiyifumene lo question. Msasazi okokuqala mandizibuyisele kubaphulaphuli, ndizibuyisele nakuwe. Yimini emnandi yangoLwesine, kuthiwa ke yimini yoomama. So masibacelebreyitheni oomama, yimini yabo yenkonzo namhlanje. So I'm pretty sure uninzi lwabo bahambile babheke ezinkonzweni zabo. So but ke kunjalo enkosi msasazi. Umbuzo wakho ubalulekile kanye mhlawumbi mandithi kwale topic namhlanje. Itopiki ebaluleke kakhulu ekumele into yobana sidile nayo because singotata zininzi izinto esijongene nazo. Sifaka ke nam because nam utata ndinguye. So but ke okokuqala ndicela uqala ngento ethi msasazi ukuba ngutata kumenisha izinto ezininzi. Umzekelo, ukuba ngutata kuthetha ukuthi nguwe umzekelo oqale impilo yalo mntana apha emhlabeni. UThixo usebenzise wena khona ukuze lo mntana abe khona apha emhlabeni. Okwesibini msasazi ithetha ukuthi loo nto impilo yalo mntwana ixhomekeke kuwe uba wena umzekelo yakho impilo iphile njani okanye zintoni okholelwa kuzo, ngoba khumbula amaxesha amaninzi nguwe ozawukhulisa lo mntwana, nguwe ozawuseka umzekelo uba lo mntwana uzawuba yintoni, uzawuphumelela okanye uzawufeyila apha ebomini. Iphinde ke msasazi ukuba ngutata kuthetha ukuthi uyi-provider, nguwe oprovayidela lo mntwana, nguwe othi make sure you supply ii-needs zakhe. Ithetha ukuthi loo nto kufuneka usebenzile. Siyazi ke ingxaki yalapha kweli lizwe lethu loba imisebenzi nqongophele ayikho. So already that part of you being a father is failing because kaloku awukwazi usebenza ube yile provider ofana uba ube yiyo kulo mntwana. Okwesithathu msasazi uphinde kwakhona ukuba ngutata kuthetha ukuthi uyiprotector yalo mntwana, uyamkhusela lo mntwana, uthi make sure into yobana impilo yakhe isafe ngazo zonke iindlela, ngezinto azivayo endlebeni yakhe, ngezinto azibonayo ngamehlo wakhe, izinto aba-exposed kuwe zixhomekeke kuwe as umzali into yobana umkhusele kwezo zinto. Iphinde msasazi ukuba ngutata kuthetha ukuthi uyilida yalo mntwana. So amaxesha amaninzi ke ootata abayiqondi le nto yobana umntana uxhomekeke apha okanye mandithi i-leadership skill yakhe lo mntwana nakweyakhe ifemeli ixhomekeke ekubeni uba wena njengomzali at this moment of this child's life umlidishe njani, ubuyilida enjani okanye ubungumzekelo onjani, because kufuneka abantwana sibakhokhele ngomzekelo. Kungathi kuye yenza kanje ube wena usenza ngoluya hlobo. Iyathanda ukwenzeka ke kakhulu loo nto kuthi singotata ufumanise into yobana umntana simfundisa into yobana makaphulaphule le vangeli siyishumayelayo,
angajongi apha kuthi uba thina siphila njani okanye senza kanjani. So yinto leyo ke engafanelanga ukwenzeka. Amaxesha amaninzi ke eziba senditshilo msasazi zootata bayabhetlisha kakhulu ukuyiatshiva yonke le nto, zonke izinto ndizikhankanyileyo ukuba akwazi ukuba zizo kulo mntwana. Izizathu zizininzi njengoba senditshilo, ufumanisa into yoba utata akaphangeli, imisebenzi ayikho, so akakwazi ke ngokuthi make sure uba uyile provider ebekufanele uba uyiyo kulo mntwana, uyafeyila financially to support this child. And then okwesibini ufumanisa into yobana umzali okanye utata une-challenges zobana kwayena kuqala he has never been fathered. You understand? Zange abe naye utata oqotho. Utata oqotho ke ayingotata oneento zonke, but ngutata okwaziyo ukukhulisa umntwana abe nguloo dede kufanele uba abe nguye kulo mntwana. So ufumanisa uba nawe njengongutata njena, you never really had the opportunity yobana ube ne-leader in your life, ube nomzali oqotho oza kukhokhela ngendlela efanelekileyo. So as a result of that, ufumanisa uba nawe ngoku uyafeyila kwaba bakho abantwana because kaloku ezi zinto zifunekayo zange uzifumane wena kuqala. So into endiyaye ndiyicebise ke, ndiyayicebisa into ethi bazale okanye bootata, into emayenzeke, you need to be honest with yourself. Uface your own weakness. Nobana ndi-weak kule area. I've never been properly brought up kwi-area ethile-thile. So ndiyashota kwindaweni ethile. How do I then fill the gap? How do I make sure into yobana I rise above laa nto kuthiwa yi-upbringing, ii-failures ezenzekayo okanye ii-shortcomings ze-upbringing yam, how do I fix them so that zingabiyo ngxaki kwabam abantwana, zingaba-affecti. So ndiyayicebisa ukuthi ke ootata into ekufuneka yenzele, funeka umntu ayi-accepte i-weakness xa inayo and adile nayo so that inga-affecti abantwana babo. Abanye umzekelo umsasazi ufumanisa uba wayekhulele kwikhaya apho kwakungxoliswa kakhulu okanye utata wakhe ebetha nalapha kumama. So ezi zinto zisenzeka zonke, lo mntwana zisenzeka phambi kwakhe, exposed kuzo. So ufumanisa ubana wena ungutata kuqala ukhule unengxaki ze-issues. Because in most cases utata uyile nto ebekhuliswe ngayo and uyile nto ebekhule okanye i-society ebephile kuyo ibiyiyo. So whatever you are as a father is what exactly that environment was le ubukholela kuyo wena. So ezo zintozo zihambe zibe nomthelela kwindlela ozawukhulisa ngayo abantwana bakho. So ufumanisa into yobana there's this unending cycle yobana there's a challenge. Umntana, wena ungutata une-issues ze-anger, umntana akho une-issues ze-anger, abantwana bakhe bane-issues ze-anger, or many other problems. Okanye there's a certain weakness eninayo which seems to be going through the bloodline in the family because somebody somewhere somehow never broke it. Akho mntu wayiqhawulayo laa nto wathi let me deal with this so that it doesn't affect the entire family. So ilana ndithi ke kubalulekile ootata into yobana bathi make sure into yobana you accept and identify ii-challenges okanye ii-weaknesses onazo as utata so that ezi weaknesses zingakwenzi nawe ufumanise uba uyasilela awubi nguye lo tata ekufuneka ube nguye. Ndicinga ndiphendule kakuhle msasazi. Yes, kakuhle kakhulu advocate. Kolu xanduva ndiluthweleyo as utata walapha ekhaya as basowuzibalulile ezi zinto bana these are the responsibilities ekufuneka wena tata uzenzile in terms of making sure that umntana wakho ukhula kakuhle. Ndizikhathalela njani mna? How do I take care of myself ndibe ndingayehlisi igraph yale responsibility yokubana ndibe ngutata ogqibeleleyo ebantwaneni and ndithi make sure into yobana ilungelo lam lokukhulisa abantwana ndiyali-exercise at all times but ndingaziluzi mna along the way. How do I do that? Enkosi kakhulu msasazi, again that's a very important question and ndithanda le nto yoba msasazi usithi mna as a person ke ngokuna as a father, how do I look after myself? Ibalulekile loo nto msasazi because ukuze ukwazi ukuhoya abantwana bakho ubanikeze the best that they deserve funeka ube kanti nawe you are in a position apho ungalekishiyo in terms of ezi zinto ufanele uba ubanikeza zona. Because remember msasazi, you can never be able to give what you don't have.
Kufuneka uqale ube nawe ukwazile ukuzikhathalela ngento ethi, umzekelo, bendincokola nomnye umfo ethetha lo mfo ngento yoba siyakuthanda thina abantu bakuthi ukuba ufumanise uba siprioritiza amakhaya wethu, kodwa uthi xa ufika kule ndawo ndihleli kuyo ufumanise ubana andinayo nebhedi yolala but nebhongo loba ndakhile ekhaya. So we were just laughing at loo nto leyo. So there's nothing wrong with ukwakha ekhaya, but the issue is you need the comfort nawe ukuze ukwazi ulasta kule nto uyenzayo. Kufuneka uzibeke kwi-position where you are comfortable so that kuzoba easy ukwenza all of these things ofuna uzenza, uachieve these goals. So le nto ndithi ke unguye utata zihoye ngento ethi kwiinto ozibonayo into yoba uyalekisha kuzo, deal with those areas. Take care of yourself kwizinto zonke ozibonayo into yobana I need to make sure into yobana I'm in a good position myself ndizokwazi uprovayidela abantwana. Ndidla ngokuthi ke msasazi xa ndithetha, I usually get the opportunity to speak to younger men, and I usually say to them, there's a certain age in life xa ungumntana ongumfana umzekelo where you are supposed to invest in yourself. Ugqithile kulaa nto ngoku yokuxelelwa into yobana yenze u-A, yenze u-B, yenze u-C, wash your own socks, polish your own shoes, make your own bed, wash your dish, clean after yourself, izinto ezinjalo. There comes a time in life where you are supposed to take those things uzisebenzise as a basis for building your own life, or invest in your own life in many ways, in terms of a curriculum, in terms of a principles that you want to live by, because umntu ongumfana ngamnye okanye umntu ongutata ngamnye kumele into yobana aseke ii-principles aphila ngazo yena as a man, azixelele into yobana these are the principles. Let's just say an example, you decide into yobana, okay, I don't take what doesn't belong to me. As a man, I made that decision. Andiyithathi into engasiyo yam endingayinikwanga ngendlela efanelekileyo. Okwesibini, I clean after myself. Okwesithathu, I do not abuse women. I don't touch a woman. I know how to treat a woman ndimbeke endaweni yakhe, izinto ezinjalo. So those are principles ozidecidayo wena as a man into yobana this is the way that I want to live my life. So kuzawuba lula ukuzithatha uzithi pass on to your own children, because into ibiyenzekile uziye wazikhathalela wena ngento ethi wathi invest into your own life, so that uzokwazi ukuthi le investment uyi-investe in your own life ukwazi uyinikeza the next generation, nabo bazokwazi ukuphila ubomi obubhetele. Kusenzeka loo nto msasazi besishumayela lo vangeli phakathi kwethu singootata, iingxaki ezininzi esijongene nazo kakhulukazi ezo zichaphazela ootata ngeze far less than what they are at the present moment. Advocate, I want us to touch base on umba katata ofumaniseka into yobana ndiyafuna ukuba sebomini bomntana, akatshatanga nomama womntana, uyafuna uba sebomini bomntana, but ngenxeni yengxabano yabazali ufumanisa into yobana umntana akakwazi uaccessa uthando okanye uaccessa utata, umama uyamvimba into yobana makabe utata uzawukwazi ukuzofikelela emntaneni. Wenza njani utata kwi-situation enjalo? Enkosi msasazi, ngomnye umbuzo lowo obalulekileyo, ngoba uthetha ngento msasazi ethanda ukwenzeka kakhulukazi kwi-society, in the life esiphila kubo. Bathanda utata utrithwa ingathi ababalulekanga ebomini bomntwana. Uyabona ke, I want to advise the ladies out there inobana sanuyenza into yokuthi xa ningavisisani notata nisebenzise umntwana to fight ii-battles zakho notata. Because i-problem apha ikhoyo nenza ubomi nzima for lo mntwana, nimfaka kwi-battle yenu enaniyiqale engekho lo mntwana. Because lo mntana is simply a product of ukudibana kwenu. So lo mntana nobabini nine-duty yobana nimkhusele, nimprotecte lo mntana. But into ethanda ukwenzeka uyayifumanisa kakhulukazi when it comes to ladies, zizawusebenzisa umntwana ngoba utata zimdinaye access to umntana. When you deny utata okanye udeny access katata to umntwana, umosha lo mntwana, awumoshi utata, because ngulo mntwana ozawukhula engenatata okanye engalwazi uthando lukatata okanye engayazi idiscipline katata.
kulapho abantwana baqale basilele khona, ufumanise uba banezinto abangenazo abashota ngazo ezimpilweni zabo. Lo mntana ufumanise uba naye uzawukhula ene-anger issues ezingapha kokuqonda, because lo mntwana le nto isusela ekubeni uba he never had a father okanye she never had a father, and umntu o-responsible for that ngumama, because umama weaponized i-situation yakhe notata, wayenza in such a way that lo mntana wangayifumani access to utata. So yilento ndithi I do want to advise mama out there not to use children to fight i-battles notata. Yeka umntwana afumane access to utata wakhe, ukwenzela uba lo mntana angathi ngenye imini xa izinto zakhe zingahambi ngendlela ablame wena into yobana sekunje njena, it's because I never had a father. My father, I couldn't get the access to utata because wena you used me in order to fight a battle notata. So ndiyayi-emphasize kakhulu loo nto leyo. However ke msasazi, zikhona iindlela ezisemthethweni anokuthi utata azilandelele ukuze akwazi into yoba afumane access emntwaneni. I-court now is the first step. Kufuneka udibene nenkundla yamatyala, udibane ne-officer responsible for izinto zee-families, apho uzawukwazi uaplaya ucele i-custody yomntwana okanye ucele ukhopharenta umntwana, because kumele into yobana in any event befama siyakhoparenta lo mntwana, simpharenta sobabini because lo mntana ngowethu. Eyona main goal is to make sure intoba lo mntana akakhuli enezinto angenazo empilweni zakhe ezibonakalisa into yobana ulekishe utata ngela xesha sakhula. So otata can approach i-court, ikhona i-department kwaphaya court edila nezinto zento ze-custody okanye access to abantwana, then ke uzokwazi ufumana i-directive yasecourt ekunikeze access ukwazi into yobana umntana umfumane ngee-weekends okanye umfumane ngee-holidays. But I do advise into yobana ootata nabo kwelabo icala sanoba happy okanye urelaxa xa uye wafaka isupport. Umzekelo kwathiwa lo mntana ufuneka umsapotile financially, but ufumanise into yobana I don't get access to lo mntwana, I don't ever get to spend time with lo mntwana, I don't ever have a chance yobana lo mntwana ndihlale phantsi naye sibe neentsuku sisobabini. All that matters yimali qhana. So naloo mali sometimes ufumanise uba ayifiki nofika nalo mntwana. So imali is not the way to raise umntana. You cannot say I was involved in a child's life just because bukhupha support every month, because money is not the only thing they require. Badinga wena ixesha lakho as utata. I still remember msasazi umntana omncinanana ongumfana ona 13 years owaphele admithwa esibhedlele because of i-absence katata wakhe. Kwafumaniseka into yoba lo mntana unestress, wenziwa xa ebuzwa ngogqirha into yobana uzama ukutshekisha into yoba istress sakho yintoni, i-basis yaso. Kwafumanisa uba ngutata. Uthi lo mntana xa ethetha, every time siphuma esikolweni abanye abantwana ufike besithi utata uzozondithatha, utata uzozondiphikisha, uyeza utata uyandiphikisha ntontoni, okanye besihambile notata sawubukela i-cricket or whatever the case may be. Mna there is nothing endidibanisa notata wam, but ukhona utata. So yile nto ndithi ke singootata masingafi sithwele umnqwazi. Nathi singootata ndiyayi-emphasize into ethi masingathi xa singavananga nomama womntwana ufumanise uba umsindo wethu unfortunately une-bearing in our relationship nomntwana. So funeka siyiavoyidile loo nto leyo. Umntwana akenzanga nto, u-innocent kuyo yonke le nto. Thina we must do whatever we can to fight for the access to umntwana azokhula iphelele. Enkosi msasazi. Enkosi kakhulu advocate, ngenxa yexesha kuzonyanzeleka sizithobe apha i-ML. Siyabulela kakhulu. Enkosi kakhulu msasazi, ndiyabulela. Right.